Knaima? Ba? Oh. Na, angni player ming kal·e nina ne gonba. Oe, oe. Oh. Knaja? Kna. Oh, me·chiksa man·ara, ma me·chik ong·jama? Ong·jaba, ong·ja. Oh. Oh, maiba me·asankon. Oh, chonkuengama, bilsirang, baita bilsirang ong·ahanara? 13 ong·jok, 13. Oh, bilsi 13-san ong·kuenga, 13 ong·jok. Oe. Oh. Jemingba kal·aigen? Jemingba ong·aigen, ia Cast mingba ong·aigen, aro ia MR Cruz mingba ong·aigen. Cast-ara angni player ong·skaja, biara gilgipinisa. Oh, jadi MR Cruz ming kal·atbo. Oh, am. Cast mingba kal·e nina man·aigen ja·mano. Acha. Oe. One tap kal·na mengema? One tap, oe, one tap. Oh, mijarangoni nang·ni WhatsApp-o chat ka·e dongani gimin saro mo. Oh, nang·ni player ming kal·e nina sike one tap kal·nani dongani gimin sangade aganatengro. Oe. Maiba skill-rangkode noma noma korabo uchiba uchiba. Acha, noma noma tiken dakode. Oe. Hello guys, mo rimchakso changsatai angni gital video-na mo Jonsing Yadav-ni YouTube channel-ona ripengrang. Ian da·ode bilsi 13-ni bi·sa mo angni player-ko challenge ka·engana, nigimina angni player-ko amgenba ma bilsi 13 ong·gipa bi·sa amanggenba mo an·ching niange niaina. Nigimina ian mo bilsi 13 ong·gipani bi·sa ian maia Warrior YT ingipa guild-ni mo. Ian Krodobaming kal·na gita am·enga. Uni gimin bia mijarangonin angni player ming kal·na sikengachim mo, nang·ni player ming kal·na sikengachim ada nimina WhatsApp-rango agane donga aro call-rangba ka·e donga mo. Uni gimin anga somai man·ringja, biko kal·atrongna mo bini gameplay-ko test ka·na gita. Indakemina da·o test ka·nina mo mai rokom ong·gen. Ian da·o start ka·atengaha. Niangaibojok ripengrang mo. First-gipa round re·bajok ian Victory biapo mo. Victory biapo ian da·ode bilsi 13 ong·gipa bi·sako niatchengna an·chingde. Da·o bilsi 13 ong·gipa bi·sani kal·ara mai rokom ong·agen mo. Headshot kal·atna man·genma bia Desert 11-chi. Joljol niate nina an·chingde. Wow, mo benari tip top dongani mo kal·ani style-rangba ga·sua. Guani style-rangba sila mo. Bilsi 13-san ong·kuengana, are me·chikkonisa chanchi dakachim. Are headshot kal·na gita try ka·enga, try ka·enga. Are bai headshot kal·atjok Desert 11-chi. Bilongahade. First-gipa round-kode ian headshot kal·emina ambajok maiba an. Bilsi 13 bi·san mo. Da·o gnigipa round re·bataijok ian Peak biapo. Peak biapo sako headshot kal·na gita man·gen bisong. Krodombako niskata mo da·ode. Gnigipa match-de, gnigipa match-ni, sorry. Gnigipa round-ode Krodombako niate niskana. Krodomba he, are! Komija Krodombaba nibo 11-chi direct headshot kal·atjok chapchapnikon. Ga·suare, sakgni gameplay ga·sumo. Da·o gittamgipa round ong·engaha. Gittamgipa round-o ian headshot kal·na gita try ka·taienga Krodomba. O Junior, Domba Junior FF-ni donjok da·ode, Krodombade. Bini GMR gitchamko man·jahana, degimina bini YouTube channel-ko na·a na·song re·angna subscribe ka·atbo. Aro icha bilsi 13 ong·gipani bi·sani YouTube channel-ba dongakon. O bai headshot kal·ataijok da·oba. M187-chi ripengrang. Ga·sujok mo. Da·ode ian brigipa round ong·baengaha ian Mars LXC3 biapo re·bataengjok. Krodombakoni kal·ako niate nitaina an·chingde da·o. O headshot nangachim siangja, siangja. Bilsi 13 ong·gipa bi·saba ian bi·sani krikri kal·na changa aro nama kal·ani mo. Ramram player-de bikoba amna gita man·jone. Bilsi 13 ong·gipa bi·sakoba. Ani da·sio knachengora me·chiknisa donachim, me·chikde ong·jamo me·asasana degimina bian aganatamo. Bilsi 13-san ong·kuengana nimin ku·rang chonengamo. WhatsApp DP-rangko nikon mandeba chonkuengakon. Da bilsi 13 ong·gipani kal·aniko an·ching niate nitaipilna an·ching. Na·song mai rokom ong·e nika bilsi 13 ong·gipa bi·sani gameplay-ko. Anga an·tangde tip top ong·e nika ia, na·song mai dake niken, na·songba comment ka·e aganatbomo. Na·songba comment-o aganatbo. Oh, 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 close to. Are bai headshot kal·emina run up ong·angtaijok maiba an. Krodomba FF an. Dekone YouTube-o Domba Junior FF-ni donane, double double aganatengamo. Na·simang niarim donabe, bisongni gameplay-ko nian baksana subscribe-ba ka·atbo. Are bai, headshot kal·angtaijok da·oba. Comeback ka·baha. Comeback ka·angtaijok. Bilsi 13 ong·gipa bi·sa. Da·ode bilsi 13 ong·gipani bi·sani kal·ako nitai niatna. Da·oba ino headshot guange mesokgen an·chingna. Da·o round-sa comeback ka·jokode. Oh, headshot. Siangjajok. Da·o round-sa comeback ka·ode, score apsan ong·gnok mo. Apsan ong·gnok. Mai rokom ong·gen iano. Gameplay-de tik donga. Guani style-rangba sila. Aro nisoemina timemang gua dongjamo. Dake kal·aia biaba. Degimina game-ode RS Mudaro dake dona. Bachi, bachi, Krodoma bachi. Da·ino bia M187C try ka·engamo gonakda. Joton dakengachim. Man·kujaengandiba. Oh! Sambanikon ga·supile guachok. Bapre. Are, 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 movement mesokenga, yo. Ga·suangahamo iade slang joljok da·ning. Are, da·oba try ka·taienga, try ka·taienga. Bilsi 13-ko bi·sa da·oba guataina gita man·gen Krodombako. Mijarangode Krodomba ine donachim biabamo, da·ode Junior, Domba Junior FF ine donjok. Degimina ichira bilsi 13 ong·gipa bi·sani YouTube channel-ba donga. Na·song description-niko check ka·na gualnaibemo, ripengrang. Oh, oh, headshot kal·na gita try ka·enga, wai, movement. Ika. Bi·sani kri kri baita kal·a namamo, kal·ani style-rang masla. Oh, oh, headshot kal·na gita try ka·enga, headshot, headshot. Are, mimang dake gimangaijok, kimit dakangaijok. Are, ichaba ga·suaha. Domba Junior FF amo. Ian Krodombade angni player ong·a, ian angni player da·ode round up ong·angjok. Ichi score up ong·ahamo. Aibade, ichi bilsi 13 ong·gipa bi·sade round gittamsan ong·kuenga, da·o comeback ka·na gita man·gen bia. Oh, impossible bro, impossible. Are, ga·suangaha. Ia biap dakgrikdikamo, one tap kal·oba kal·dika, degimina biaprang chona iano. Are, Krodombaan round 5 ra·angtaijok. Da·ode icha bilsi 13 ong·gipa bi·sade bang·en comeback ka·na nangengjokmo, changgni comeback ka·osa score-ko apsan ong·atgenok. Krodomba ino headshot kal·taina man·genma, Krodomba, Krodomba. Oh, headshot kal·atjok nibo. Krodombaan da·oba round 6 ong·angjok. Aha, Krodombako pina gita man·jaenga. Sawa pina man·gen, na·song challenge ka·atbo, ian angni guild-nian. Biko guanggipa dongkujaenga, ripengrang. Indiba bia phone namjani mijao kal·gija galchipjokmo, guani speed ong·jaengaha, da·o Krodomba joljol amatna gita man·genma. Mauchin are. Dakpile biba comeback ka·na gita try ka·engjok nibo. Bi·sani kri kri. Wow. Are, comeback ka·na man·genma bia headshot ku·emina Krodombako ino. Comeback ka·na man·genma. Are, sambon jotkakemina de amataijokmo chan. Mimang dake da·oba kimit dake gimataijok. Bilsi 13 ong·gipa bi·sakon amataia. Longkuengamo iaba Krodombaba. Namkuenga mijarangoni practice ka·jaba ripengrang, sabarang Krodombama kal·na gita skang ong·ode contact ka·bo, Instagram chat ka·bo. Demni chim sakni sim terba, bye bye.